Hola mis Ikels, ¿cómo están? Hoy les tengo el video que les dejé en los comentarios del video de ayer, que si querían que haga todo un botecito de pegamento para que lo haga slime, y dos personas me dijeron que sí lo haga, así que pues ahí se los tengo. Pero ustedes han de decir, Ikel, ¿por qué siempre se han de decir? Este que siempre dice que sube video cada semana, que va a subir video la siguiente semana. Sí, lo voy a subir la siguiente semana, pero cuando digo que siguiente semana es que va a ser de diferente tema. Al siguiente día va a ser del mismo, no subo el día del mismo porque no va a haber otro video de eso. Pero bueno, vamos a comenzar. Bueno mis chicos, ustedes ya deben de saber cuáles son los materiales, porque ya de seguro ya vieron el video de ayer de cómo hacer el slime chiquito, como ustedes de seguro ya saben los materiales, pero pues si no lo saben se los voy a dejar en la cajita de descripción, o si no los van a ver por lo mientras. Ya saben lo que vamos a hacer. Tomamos un recipiente para echar todo el pegamento, y lo que vamos a hacer es tomar nuestro pegamento. Vamos a tomar nuestro pegamento, ¿está? Es 100% nuevo. Lo vamos a abrir y vamos a echarlo todo. Por lo menos lo pauso para cuando ya le eché todo el pegamento, pues ya lo ven, ¿ok? Bueno, mis chicas, yo aquí ya vacié todo. Ahora ya saben el siguiente paso es echarle la pintura. Y ahora que ahorita bastante. Entonces se pintura bien suficiente. Ahora tomamos algo para mover. Se los muestro. Bueno, mis chicas, aquí ya tengo todo revuelto el color. Ahora lo que vamos a hacer es hacer instantáneamente. Hay que revolver muy bien, ¿no? ¿Ven? Ya se inicia a hacer. I know it's bad, but I'm just like, can I just get the hang off the back of your horse? Like, can you go a little faster? 3 a.m. Mustang speeding, two lovers headed for dead end. Ya se está haciendo rápidamente. Huele muy intenso Ariel, ¿eh? Sí que huele muy intenso Ariel. Bien, ya se está haciendo instantáneamente. Pero todavía necesito un poquito más de Ariel y se me quedó mucho. De todos modos vamos a poder poner bueno, mis chicas, yo creo que ya vamos a iniciar a poner. Por lo menos dije pausa el video y ya les enseño cómo ya. Bueno, mis chicas, ya me moví de lugar, así es como queda muy suave. Me di cuenta de que estamos haciendo el slime fluffy, pero sin espuma de pintar, sin líquido de lentillas, sin borax. Es muy chulo que hagan ese slime fluffy. Y sí, les recomiendo que con una botellita de pegamento suave, que se vea así. Pero bueno, mis chicas, espero que les haya gustado este video. Si les gustó, denle like y suscríbanse y compártanlo con ustedes. Nos vemos para la siguiente semana. Ahora sí, chao.